Custa faina est stètia fata cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla bintitres duamilla binticuatru, Lei regionali bintiduus duamilla dixiotu, artìculu bintiduus. Amigus istimaus, seus impari oi puru cun Arrastus po contai de custa ricchesa manna ca teneus innoi in sa terra nosta, de is ballus, totu custas bellas fainas ca teneus cumenti traditzioni manna de su tempus chi est colau e de su tempus de oi, de sa dì de oi. Duncas eus a arrexonai oi puru a pitzu 'e custa arrichesa cun amigus chi oi rapresentant unu logu de importu de sa terra nosta, seus in sa sa zona de mesu de sa Sardigna, su Campidanu de Aristanis, totu s'area de su Sinis, su Montiferru, duncas logus aundi nci funt traditzionis diferentis s'una cun s'atra e duncas una bella arrichesa custa puru. Nd'eus a chistionai cun amigus, cun testimonias, cun arregistratzionis, cun documentus, totu cussu chi si agiudat a connosci mellus cument'est sa idea etotu de sa trasmissioni nosta. Cumentzaus a saludai is amigus ca funt bennius a s'agatai de Tzeddiani, issu est diretori de coru, musicista, cantanti e unu muntoni 'e cosas, gratzias a Giansilvio Pinna de Tzeddiani, eus a chistionai cun tui de medas cosas, intantis de su ballu de pratza, ma mi praxit a a chistionai cun tui puru de coreografias, de spetacolarizatzioni de ballus. E andaus S'acostaus in su Montiferru a Santu Lussurgiu e in Santu Lussurgiu agataus Giovanni Antonio Ruiu de tant'annus ca si connosceus e oi s'est beniu no a baddai cun su gruppu ma a si contai de is ballus ca ci funt in sa in sa zona cosa tua. E sempri in custa regioni storica de sa Sardinna, de su Montiferru, teneus Seneghe Un'altru logu de importu mannu meda po is traditzionis, eus a biri cumenti funt is ballus in is tempus colaus, ma oi etotu ca nc'est ancora una bella traditzioni, si nd'at a chistionai Antoni Maria Cubadda, est operatori culturali ma est cantori puru cun su cuntratu chi portat su nomini suu etotu de Antoni Maria Cubadda. Gratzias po essi benniu innoi. Mi praxit meda su traballu ca faint in Biddobrana, a pitzu 'e su ballu e a pitzu 'e is traditzionis totus, a nai sa beridadi. E nd'eus a chistionai propriu cun su gruppu chi si zerriat Biddobrana e su responsabili ca est una circadori de custas traditzionis a pitzu de a pitzu de su bistiri sardu, a pitzu de is ballus, a pitzu de is sonus e duncas Daniel Meloni cun tui eus a chistionai, m'as a fai biri calincuna cosa de is ballus etotu. Eus nau chi andaus puru a Crabas, duncas in su Sinis, e cun po Crabas teneus una responsabili de un'assotziu culturali e folcloricu e s'at portau copias po si fai biri cumenti su ballu ingunis etotu, Matteo Poddi Gràtzias de essi benniu. E sempri torraus in cust'area de su Montiferru, aundi c'est traditzioni de cantu a cuntratu, a cuncordu, e infati in Iscanu teneus propriu su cuncordu Bator Colonnas de Iscanu e s'at a contai s'amigu nostu Antioco Milia, ca fait parti de custu tenore, de custu cuncordu, ma prima 'e totu s'at a contai unus cantu cosas de is ballus e de is cantus ca ci funt in Iscanu. E Cristiano Cani, circadori, maistu de ballu e dogna cida giai giai si bieus innoi e mi fait prexeri ca si portat sempri agrosidadis e notitzias de is cosas chi t'apassionant meda. E Tonino Leoni, ca un'atru espertu, at iscritu medas cosas a pitzu 'e su ballu, ma cun s'assotziu chi teniat intzandus. annus e s'assotziu de oi est sempri traballendi a circai is cosas chi funt acapiadas meda, fungudas aintru 'e su ballu etotu. Eus nau de su cuncordu Battoros Colonnas de de Iscanu, mi fait prexeri a saludai a Francesco Fodde, a Stefano Desogos e Antonio Carboni. Duncas gràtzias a issus poita cun Antioco Milia s'atra parti de de su tenori etotu. E duncas mi fait prexeri mannu a saludai e torrai gràtzias a unu sonadori ma musicista, maistru de custu sonu de sa fisarmonica ca connoscit beni totu is nodas chi acumpangiant is ballus in dognuna de custas zonas de sa parti de mesu de sa Sardigna. Deu torru gràtzias a Gianni Ore chi s'at a agiudai a biri calincunu passu cun is amigus chi funt arribbaus cun sa fisarmonica etotu e poi s'as a contai tui puru s'esperientzia cosa tua a pitzu 'e custu sonu. E torru gràtzias a is còpias, poita deu fatzu sempri aici, prima depu presentai a totus e poi intraus aintru 'e s'arrexonu de oi, ma depu torrai gràtzias a a is amigus de Biddobrana ca cun Daniel funt bennius innoi po si fai biri su passu e duncas Elena Lai cun Giulia Cossu e poi Luca Lai cun cun Gianriccardo Carta ca funt bennius de Biddobrana e poi teneus is copias de Crabas e duncas Roberto Carrus cun Francesca Orrù e Gaia Bosu cun Gianluca Mele. Po Seneghe nci at essi Antoni Maria Cubadda chi at a chistionai cun nosus e sa filla Francesca Cubadda chi s'at a fai biri impari a su babbu cument'est sa traditzioni de su passu in in Seneghe e poi Santu Lussurzu, duncas Paolo Soru cun Maria Francesca Are, beni benius a 'osatrus, e sa copia de Iscanu chi s'at a fai biri su passu a pitzu de su cantu de su de su cuncordu, e sa copia de Iscanu est Franco Ardu e Maddalena Deonette, funt maridu e mulleri mi parit, no? E duncas funt bivint beni custa traditzioni de su ballu. Ma prima de intrai in s'arrexonu, prima de fai chistionai is amigus nostus, deu seu a bolli portai aintru de s'idea etotu chi eus tentu nosus po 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 chistionai, po arrexonai a pitzu de is ballus e dogna cida nc'est su professori Bachisio Bandinu, antropologu, chi at scritu meda cosas a pitzu 'e is traditzionis nostras e a pitzu 'e su ballu etotu e duncas issu s'at a chistionai de sa modernidadi, de is logus de su ballu, ita importu tenit su circu etotu po po su ballu, po cumenti si fait su ballu in dogna comunidadi. E duncas ascurtaus su professori Bachisio Bandinu e poi intraus in sa puntada de oi. E tando cando s'est secatu custu ballu, ca s'est secata sa comunitate, s'est irgianta, chi sa modernitate, sos annos setanta e otanta e novanta e fintzas a oje, nois no amus prus una comunitate comente 'it una comunitate astrinta in parentellas e in traditziones chi 'it aberta a dalaoras, ma 'it un'abertura chi donzi cosa chi intraiat 'it controllata, cando unu intraiat in una 'idda 'it o ladru o istranzu. Duncas su chirchinu 'it su il cerchio de sa 'idda, abitazione, su chirchinu, su cerchiu de sos ortos, de sas binzas, e de sos olivarios e poi b'it su chirchinu, il cerchio prus mannu de su sartu comunale. Semus apompiande comente su chirchinu est sempre sa frigura e s'espressione de esser comunitate e de la viver custa comunitate intro de unu locu, ch'est unu locu già ch'at una lacana chi no est unu locu abertu a chie lu cheret, ma est intro de una làcana, sa 'idda at una làcana, est in làcana chin d'un'àtera 'idda. E est sempre su ballu comente metàfora chi nois chircamus de cumprèndere. Allargandelu s'arrejonu. Beh, Bachisio Bandinu, Daniel, s'at chistionau de custa traditzioni manna, de s'importu mannu de su ballu, ca su ballu, custu su cricu de su ballu fissaiat sa comunidadi etotu, duncas aintre custu ballu ci fiant totu ominis e feminas de cussa comunidadi. E immoi cument'est su ballu? Chistionaus de Biddobrana, si ballat in pratza, is intentzionis funt cambiadas certamenti, ma sa traditzioni de fai su ballu in pratza nc'est ancora? Su ballu in pratza est sempri biu, però est sempri prus pagu, is ocasionis po fai su ballu in pratza funt sempri prus pagu. A primu su ballu fut dogna dominiga, fut S'aspetat s'ominiga, is piciocus, is bagadius organizant poita fut s'unicu momentu po fai festa. Oi su divertimentu est in dogna manera, dogna dì, dogna merì e duncas no no s'aspetat prus cumenti a prima su momentu 'e su ballu. Duncas su ballu esistit ancora, po sorti bella nosta, però no est prus de importu mannu cumenti fut a primu in sa in sa sociedadi de prima. A primu ci teniant de prus. Ecco, tui as fatu unus cantu annus a oi una bella unu bellu atobiu, una manifestazioni ca si tzerriau aici baddant in in Biddobrana, baddaiant in Biddobrana. E Ita bòfiu rapresentai? Imoi bieus puru calincuna registratzioni chi eus fatu intzandus, ma ita 'ollit nai fai biri cumenti baddaiant intzandus faci a oi, in riferimentu a cumenti ballant oi, a parti custa modalidadi chi as nau tui ca baddant po meda ocasionis, ma Su movimentu de is ominis e de is feminas, de is peis, de sa musica, est cambiada meda o eus eis aguantau oi etotu custa modalidadi? A contu miu, cumenti in dogna cosa, cumenti totu is traditzionis, si mudat, andat ainnantis. Poi su tràgiu est cussu, su tràgiu biddobranesu est sempri su pròpriu, su passu est cuddu, però cambiant is cosas, cambiant po sa marolla, cambiant po po cumenti seus bestius oi, cumenti fuant bestius primu, cambiant po cumenti si podiant aprociai cun d'una picioca primu cumenti fadeus oi, e cambiant fintzas po su cratzingiu chi podeus tenni oi e su cratzingiu chi podiant tenni primu, e custu ballit po totus. A contu miu. Certu. Duncas po mimi est cambiau. Est cambiau. Non podia non podeus pentzai oi de baddai cumenti baddànt is ajajus nostus cent'annus fait. Calincuna cosa est cambiada po sa marolla. Ma sa moda etotu, cioè sa motivatzioni ca teniat sa genti po baddai intzandus est cambiada e no est sa propria de oi. Oi si baddat po si spassiai pagu pagu de prus, po aturai impari. Ita sutzedit, Antoni Maria Cubadda, in Seneghe po su Crannovali, po is festas ca fadeis, nc'est sempri custa bella partecipatzioni de sa genti, mancai cun intentzionis diversas de candu ndi chistionaiat Bachisio Bandinu, ma oi etotu est bia e beni e sana custa custa pratica, no? Sa pratica est sana po cantu riguardat su carrasegai, sicuramente comente fut nande Daniel prima si ballat totu s'annu, in Seneghe sos ballos comintzant po Santu Trebestianu, su binti de 'ennarzu, e finiant su martis de coa. Si suspendiant fintzas a sa die 'e su perdonu, in su calendàriu religiosu l'Ascensione, e quindi torrant a comintzai cun sas andantzas sa die 'e su perdonu e si ballat totu s'annu, fintzas a candu sos òmines non funt impenniados in campagna, quindi cun arinzu, bestiàmene, segai linna, procarzos, eccètera e quindi Certamente ddi fut, naraus, una ridutzione de sa presèntzia. Noi naraus ca teneus sa fortuna ca su carrasegai est abarrau ancora biu comente ballos e no ddu nau po presuntzioni po sa 'idda nosta, ma est s'unicu carrasegai chi est abarrau de ballos in Sardigna oi ch'est oi e quindi custu sicuramente ddu ddu depeus a sa comunidade chi at crètiu semper in custa in custu momentu de aggregatzione chi chi sa zente intendet, chi est andada in crisi intorno a su setantachimbi setantases ca deo apo comintzau a ballai intorno a su setantases, sa prima 'orta chi seu intrau a Paritzo Ballos, e m'arregodo ca su martis de coa fuaus sete copias bestias in costume, oi certamente ndi nd'at barantasete, chimbanta, quindi eus fatu unu sartu de calidade in su fatu ca nd'eus fatu torra bogai. sos costumes chi chi sa zente teniat arregotos in sos cateraus e quindi oe a bier su martis de coa in Sènega su manzau naraus chi est una cosa chi fait praghere, soprattutto cheriat tanta pitzocaglia chi s'est acostada a su ballu sardu e quindi cricat de ddu bividi e Duncas ancora oi su Crannovali est sempri bellu biu. Ma deu apu biu però ca ballus de Crannovali ndi faint ancora in Gavoi, in Bidumajore e unus cantu logus, in Mamujada etotu po su Crannovali nci funt propriu is ballus organizaus ed est una bella cosa bia etotu. Angius Casali s'at iscritu meda propriu a pitzu de Seneghe, no Cristiano? De Santu Lussurgiu. Po su Carrasegare organizant is assòtzius de Carrasegare E narat Vittorio Angius chi a is lussurzesus praxiat meda a si mascherai po baddai. Ah, est est ancora aici? E allora est beru comente fut nande issu ca sas cosas funt gasi, però purtroppo oe in bidda Po carrasegare si si mascheran po Currint a ballare cuaddu, no? Dopo chi si rientrat de sa carral'e nanti, sos omines e sas feminas andan cara a sas deghe e mesa a sos ballos, e sos ballos de Santu Lussurzu effettivamente fun meda mentuados. Oe purtroppo sos zovanos de oe an unu paghizeddu cambiadu sas cosas in su sistema de cioè in sos orarios e quindi oe che dd'an furriada a andare a mesanotte e a sa una a sos ballos e quindi sun diventados unu paghitzeddu an caladu de livellu e de de prestigiu. Ma tui Naturalmente. Giovanni Antonio, ma tui ci andas a cuss'ora a ballai? E deo ddu ando ancora, però deo si trattat de, prima ddu tzapas babbos e mamas effettivamente a ballai, ti tzapas a a teper ballare cun d'una tzia, cun d'una sorga e tue magari cun d'una tazza 'e 'inu in conca pigande sa carral'e nanti, ti tzapaias a a teper ballare cun mama tua, cun babbu tuo e ddi narias cracchi cracchi cosa in simpatia comente si faghet ballande cun d'una femina E rischias chi ddu fut nande a mama tua. Oe totu custa cosa, custa modu de bivere su carrasegare, ddu est in ddu est abarrada una parte ebbia. Poi po su cantu riguardat invece su ballu, su ballu sos pitzocos ddu sunt sighende a portare ananti, però in una forma prus, prima si ddue teniat de prus a intrare a ballare in cando in isposalitzios, in festas chi su ballu 'eniat sonadu, oe si si faghet unu pagu de unu e unu pagu de s'atteru e si rischiat unu pagu de, poi sos pitzocos si ddu sunt sighende a mandare ananti Però non ddu at una una cosa forte comente ddu cherrer sempre perfezionare po arrivare a cuddos particolares de zente chi chi veramente dd'ischiat ballare e funt balladores mentuados e e così. Ma s'importanti comunque est ndi pigai parti de sa festa e partecipai, poi si non funt bravus cumenti fiant intzandus non ti fait nudda. No Gian Silvio, duncas Giovanni Antonio Giovanni Antonio Ruiu at nau, pigant in Crannovali si poniant una tassa 'e binu in conca e si poniant a fai festa e totus. Custa cosa est aturada in calincunu ballu, mi parit, in, deu dd'apu biu in Crabas, ma in Tzeddiani, propriu sa bidda cosa tua, ddu faint propriu cumenti spettaculu, a no? Duncas su ballu pigandi su passu de sa pratza, però est fatu a pitzu 'e su palcu custa spettacolarizatzioni, naraus, e duncas no est sceti cuss'omini allirgu o mancai mesu bufau ca teniat, ca fiat bravu diaderus e si poniat sa tassa in conca po fai biri ca fiat bravu, ca aguantaiat su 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 corpus e totu frimu badendi. Ma bosatru dd'eis fatu cumenti spettacolarizatzioni, candu est nascia custa idea de portai su su spettaculu aintru de su ballu e totu po Tzeddiani? Deu fiu pitzocheddu, fiu pitzocheddu e boh fortzis teniu otu otu noi annus, ddu fut u' ateru grupu folk, nd'est stetiu dus praticamenti, su su chi sciu deu, dus grupus folcloristicus in bidda, unu fut su gruppo folk Sant'Antonio e poi s'urtimu. chi no esistit prus purtroppo, est fut su gruppu folk Sa Crannatza Apuntu, propriu su nomini puru. E su gruppu, giai su gruppu folk Sant'Antonio fadiant su ballu, su ballu 'e sa tassa, si zerriat propriu aici, su ballu 'e sa tassa, e is ominis ballant cun una tassa de una tassa in conca e is feminas una bottiglia Una buttiglia pintada. A tipu is bolivianus, no? E fut e fut modu po fai spetaculu, fiant diversus grupus, fut Prammas, Crabas, fortzis Biddobrana possibili, no? Fortzis si. Biddobrana Deu intendiu, de meda intendiu Biddobrana puru. Mancu mali chi est arribau Daniel, poi dopu nd'at bogau totu, a nai sa beridadi. E custa cosa comunque dd'eus sighia cun s'aturu gruppu poita A sa fini, certu, fortzis no est propriu traditzioni traditzioni, poita est rara sa 'orta chi si bit in pratza is ominis si ponint si ponint sa tassa in conca e si ponint a ballai, anzi praticamenti non si bit, però ddu fadeiaus poita a sa genti praxiat, senti cun su gruppu su gruppu de sa Crannatza is feminas puru si poniant una tassa, non prus sa buttiglia, insoma dd'eus apena apena ridusiu de de spetaculu, naraus aici, però est cioè fadiat sempri a sa genti a sa genti chi castiat su ballu praxiat sempri, poi tradizione o no tradizione cussa fut. Ecco, propriu Matteo, domandu a tui ca bosatrus nd'eis bogau custa spettacolarizzazioni de su ballu e Giansilvio at nau una cosa de importu mannu chi tocat a arrexonai beni, issu at nau a sa genti praxiat e nosu ddu fadestus. Ma est ancora aici, cioè tocat a fai is cosas chi praxint a sa genti o est sa genti chi ddi depit praxi is cosas ca fadeus nosus? Cioè. Nudda, eh. Eh, deu pentzu che. Mi pargiu Marzullo cun custa domanda. Custa est de cussa. Però. A sa fortza de fai sceti is cosas chi praxint a sa genti si ndi scaresceus de su de su chi scidiaus fai nosu, no? E quindi in Crabas eus tentu custu, ca a sa fortza de fai, de aciunghi, de aciunghi e de fai cussu poita a sa genti ddi praxit e poita si tzacarrant a manus, A sa fini però si seus domandaus, ma ita fadiant diaderus? Ita fadiant candu dogna dominiga s'aciapànt in duas partis de sa 'idda po fai ballus? E ita fadiant po carrasegai, po Santu Srabadoi, po is festas, no? E a fortza de domandai e de biri eus scrobetu ca su chi fiat veramenti fiat interessanti, non naru de prus, poita deu custu no ddu potzu nai, tocat a ddu nai is atrus, però fiat interessanti cantu su chi fiaus fendi biri, insoma, po is trasmissionis o me is spetaculus folcloristicus, fiat bellu a su propriu, fut prus interessanti, poita eus scrobetu ca teniaus custu una arratza de ballu, nariaus ballu scrobau o ballu 'e scrobai, chi ddu fadiant meda po carrasegai e po Santu Srabadoi e custu ballu srebiat propriu po fai cannosci mascus e femias, poita is copias s'ammesturant, no, intràt su scrobadori e scrobàt is copias e quindi dognunu s'aciapat a baddai cun d'una femina o cun d'unu omini diversu. Però tocat, segundu mei, e Giansilvio non sciu si est de acordiu, Po mei andat beni si dogna gruppu fait su chi 'ollit, no, e nada, però sa cosa bella depit essi ca se unu candu artziat a su palcu narat ca custu no est su ballu de pratza ma est su ballu coreografau po fai spettaculu, intzà fait una cosa giusta. Invecias deu biu meda bortas ca in su palcu etotu si portant cosas ca nudda c'intrant, poita funt movimentus, cosas, crobeddas, trigu, si portat dogna cosa e però totus chistionant de traditzioni. Non sciu si seis de acordiu bosatrus, chi at a tocai a fai cussu chi 'oleis, poita unu fait spetaculu apitzus 'e su palcu fait cussu chi 'olit Però iat essi giustu fortzis a nai dogna borta ca custu no est coreutica ma est coreografia, duncas custa est una cosa fata po fai spetaculu e non fata po fai biri s'arereu, sa traditzioni, is cosas ca fademus in pratza. Seis de acordiu cun custa cosa? Tui Daniel ita ndi pentzas? Tui chi nd'as bogau totu. No, deu deu dda pentzu cumenti as apena nau tui Ottavio, est de importu mannu a nai sa beridadi, su chi est unu ballu de pratza e su chi est unu ballu coreograficu. Est su chi si diferentziat de su folclore chi ant fatu, naraus, de metade de is annus setanta fintzas a dexi annus fait, a cuindixi annus fait. Dognunu candu atziat a pitzu 'e palcu decidit su chi 'olit proponni, poita est non nc'est una regula fissa, Certu, certu. poi sa beridadi est sempri bella de intendi, duncas tocat a s'arragodai ca candu atzias asuba 'e su palcu est comunque unu spetaculu. Certu. Quindi seu torrendi a bogai calincuna cosa ca s'ant contau e ca si bit in d'una pratza, ma no est sa propriu cosa, non podit essi sa propriu cosa. Nci 'olit po mimi s'onestadi de de nai, de spiegai a totus Poi a nai sa beridadi a pitzu 'e su palcu fortzis tenit arrexoni prus Giansilvio e su gruppu, deu nau Giansilvio ma su gruppu est Zeddiani e meda gruppus cumenti Zeddiani ca mancai faint coreografias, ca faint spettaculus, sa genti est cuntenta, tzacarrat is manus de prus, mancai de unu grupu chi inveci fait propriu su passu de pratza e totu cantu. Però tocat a nai sempri, segundu mei, candu s'artziat in su palcu, a nai ita seus fadendi, aici poi unu scioberat de fai una cosa o s'atera. E in Marmidda, invecis in aterus logus prus de Campidanu, Tonino, cument'est sa cosa? Is ballus po Carnovali nci funt sempri, ma cumenti est s'aprociu a pitzu 'e is coreografias oi e totu de s'osservatoriu cosa tua? Allora, deu no apu mai cumprendiu poita is grupus, meda grupus campidanesus chi funt nascius, atentzioni, dopu sa segundu guerra mondiali, is primus funt nascius in cussu periodu, in cussu periodu Teniant a dispositzioni totu su chi oi si 'obiat po podi fai su ballu sardu diaderus, poita ca fuant ancora in vida is prus antzianus de sa bidda, espertus, nci fut totu a dispositzioni. Non dd'apu mai cumprendiu poita s'est pigada custa piega chi deu ddi tzerriu folcloristica, ma est unu fenomenu chi no at interessau sa Sardigna sceti, at interessau totu su mundu, su folclorismu ddu scideus ca est una cosa chi at colpiu totu su mundu Però, ripeto, non mi ddu sciu spiegai. Ma castia, segundu mei est unu dannu mannu, dannu mannu po nai, at fatu cussu chi intzandus fiat ente provinciale per il turismo, a no, chi ant cumentzau a bendi in is ristorantis, in is villaggius, e dopiant fai duas oras, tres oras de cosa e si dopiant imbentai cali si siat forma po fai spetaculu e duncas fortzis ant cumentzau cun cussu e poi est diventau totu una pratica po turistas e meda grupus funt nascius poi cussu. Un'atru dannu mannu dd'eus fatu nosu etotu, deu prima cun sa trasmissioni ca fademus intzandus, meda genti si format, format su grupu e tanti po fai dus ballitus e benni in televisioni, poita aici dopu si fadiant i circoli dei sardi, si faiant dogna cali si siat cosa in pratza. Duncas unu pagheddu de dannus dd'eus fatu in medas, ma immoi est de importu fai una cosa, si boleus fai sempri coreografia andat beni, tocat però, cumenti eus nau prima, a ddu nai prima, aici sa genti ddu scit e non sbagliat e narat custu est una cosa de coreografia, custa est su ballu de pratza chi eus portau in su palcoscenicu e su palcoscenicu fait ispetaculu. In Iscanu po su cantu a cuncordu ingunis non nc'est problema, cussu est, cussu aturat, non, ma su cantu a cuncordu oi in Iscanu cantat ancora po sa genti in pratza o est sceti una cosa acapiada a su grupu folcloricu? Fammi cumprendi custa cosa ca mi interessat meda. Beh, siguramente, comente an nadu in medas, no comente innanti, no si faghet prus comente innanti, est prus fatzile de tennere su sonadore a a interpretatzione de sos chi chi depen ballare, custa cosa diventat meda prus prus semplitze. Sa cosa chi est interessante de narrere est però chi su ballu acumpagnadu da su cantu est fortzis sa manera prus antiga de su viver sa festa in sas comunidades nostras. Como S'amigu issaras m'at fatu 'ennere a mente una cosa, in su matessi ditzionariu Casalis, in una descritzione de Vittorio Angius si faeddat, faghet una bellissima fotografia de una festa de Sant'Antiogu de Iscanu, inue narat il canto risuona in tutte le parti e nei siti piani del bosco si attendesi alla carola, a su cantu accumpagnadu da su ballu, semus in sos primos annos baranta de s'Otighentos e su matessi Felix De Spini, intendente de su de sa provìntzia de Cuglieri, milleottocentocinquantotto, iscriet in su in su liberu suo Ricordi di Sardegna de una festa de Ognissanti in Iscanu, su primu de Sant'Andria, ibue prenu de de zente chi faghiat festa, sos cantores in su centru de sa piatza organizaiant sos ballos. Custa est una cosa bellissima e nois craramente custa cosa mo l'amus batida fintzamentas a oe. Una cosa bella de su ballu acumpagnadu dae su dae su cantu m'est torrada a bennere a conca ca amus fatu cun tegus una pariga una pariga de annos como in Casteddu inoghe una una manifestazione un'eventu in ue amus cantadu in su palcu unu ballu tundu e deghinas de pessones chi no iant mai balladu su ballu tundu de Iscanu an balladu su ballu tundu sighinde e improvvisando, una cosa, est bistada una cosa bellissima pro nois matessi, custa est siguramente unu signale importante chi nos faghet a cumprendere chi s'automatismu e su chi tenimus insitu intro de nois, no, intendinde cussos tempos prus craros e iscandidos, mos benit de ballare gasi, est una cosa est una cosa interessante. Bene, e Matteo, E po immoi domandaus a Gianni Ore, po prexeri, si si fait unu sonu de custa parti de Aristanis, Sinis, Biddobrana e totu cantu. Tui e Daniel, contaimi sigumenti eus a biri is coppias de sa bidda de osatrus, de Biddobrana e de Crabas, impari, contaimi prima po fai sciri a is spetadoris pagu pagu de differenza, si nc'est, cali est cun su passu de Crabas e cussu de Biddobrana. Si nc'est, eh. Cumintza tui, Matteo. Allora, deu potzu nai sceti ca de cussu chi eu cumprendiu is ominis no fadiant totu su propriu passu, totu paris, ma dognunu fadiat su passu chi scidiat fai, ndi fiat chi scidiant baddai meda de prus, sa femina sighiat, no? E a certas feminas ddis praxiat a baddai cun certos ominis poita fiant prus capatzus de de atrus. Una cosa chi fadiant meda fiat custu de andai beni, de lassai sbudia sa parti de mesu de su ballu, poita a bortas ddui fiat unu omini cun d'una petia de linnarvu chi fadiat andai a coa a sa genti po lassai po lassai beni tundu su ballu, però baddant a coa. S'obrigau si zerriat, cumenti? Nosu naraus domadori, poita seus u' pagheddeddu. Is obrigaus, ca castiant ca totu andaiat, cussas arregulas ca no ant mai scritu ma totu connosciant. Quindi depiant sì baddai ma senza fai tropu cosas po si fai biri meda, poita no praxiat. E poi custu domadori cun sa petia srebiat puru a mandai feminas chi no cheriant scrobai chi cheriant abarrai in mesu, ddas fadiat fai andai a pabas po essi scrobadas de is ominis, no? Si poita essendu su ballu in Santu Srabadoi fiant meda genti, no? Sa 'idda fut manna e quindi non fiat unu ballu sceti de u'annera, ma fiant duas anneras puru. E quindi dognunu cricat sa femina de sighiri s'omini, s'omini fadiat de prus su chi scidiat fai e andant e baniant, poi fadiant u'atera cosa chi fadiant fiat unu movimentu cun is ancas, no, u' pagheddeddu, infati medas arragodant ca i gunneddas andant e baniant, no. E custu movimentu mi parit ca nc'est ancora oi, est sempri. Sì, naraus ca eus chistionau cun unu de su grupu folk de chi ant cumintzau propriu, seu chistionendi de is primus annus setanta, no, e issu dda biat candu si si dd'at nau, nau, no, ma fiat una cosa chi fadiant candu fiant imbriagus. Inveci iaus giai chistionau cun genti manna, tenit imoi cust'omini chi si dd'at nau tenit cent'e unu annu, E issu propriu si dd'at spiegau custa cosa ca ddu fadiant, po nai comente est cambiau, poita su de su grupu folk si narat, eh, ma fadiat, dognunu fadiat unu passu diversu, e inveci nosu fadiaus totus su su propriu passu, fiat prus bellu, po nai comente est cambiau. Daniel, e inveci po tui, contami pagu pagu aici ita eus a biri cumenti passu, cumenti carateristica. Cumenti a passu o cumenti a ballu? Cumenti Matteo at chistionau prus de de cumenti fuant is ballus, quindi chi depiu No, su passu m'iat a interessai. Su passu, su passu est unu passu a punta 'e pei, su ballu biddobranesu est est connotu po sa scovitadura de sa punta 'e su pei e po essi fatu s'imprus a punta 'e pei. Poi s'atra grandu carateristica naraus chi podit essi sa. Ma a punta 'e pei ca si tremiat totu su pei, a no, Aina? Sa punta 'e su pei est sempri scovitendi. Sempri scovitendi. Sempri scovitendi, chi no fuant mandronis. De ca baddat su su baddadori biddobranesu depit essi limpiu candu at finiu, poita chi no nai ca ses unu mandroni poita ses a peis in artu e no ses frighendi is peis a terra. Poi ci funt is trobidas, ci funt is puntadas, ci funt totu sa sa frorigiadura de su ballu. Però totu custa parti si fait cun sa parti bascia de su corpus, de is ancas in susu, invecis est unu ballu de ischina, aturas Ci funt ci funt dus momentus naraus de su ballu, poita cumenti fut nendi Matteo, cioè depeus pentzai ca primu baddant a meris intreus, quindi. Duncas chi unu depiat baddai a merì intreu non podiat abarrai cuatr'oras cun custu ballu poita fut impossibili, cioè est propriu umanamenti impossibili a fai una cosa aici. Duncas ci fut sa parti 'e su ballu de ca fuant prus a prant'e pei, anda e torra, fadiant s'essida, candu ci fut s'essida insaras su ballerinu depiat ammostai ca scidiat baddai, poita depiaus pentzai ca su ballerinu fut sempri in circa de si fai bellu cun sa ballerina. S'importu de su ballu a primu in sa sociedadi nosta fut ca su momentu 'e su ballu fut importanti po connosci una femina, po connosci una picioca. E difatis si partiat de sa musica de sa dì innantis, candu su ballerinu andat cun is amigus e su sonadori a pregontai su primu ballu po sa dì infatu. E sa ballerina depiat scioberai chi fai su primu ballu cun chi si dd'at domandau o chi no baddai propriu, poita fut un'afrontu a negai su ballu a su a chi si dd'iat pregontau e poi bessiat a pratza 'e ballus e baddat cun atra genti. Sempri po cussas arregulas chi eus nau ca non si funt mai scritas, però est sempri aici, si fadiast una cosa aici poi Ci fiat una faida, subitu si scatenaiat. E deu domandu po prexeri a Gianni, poi dopu m'as a contai unus cantu cositeddas, ma dopu dopu dopu, immoi chistiona cun su sonu, cun sa fisarmonica, poita ascurtaus is sonus po custa parti de sa de sa Sardigna nosta, duncas s'area de s'Onistanesu de pitzus, cun Biddobrana e cun Crabas, duncas totu s'area de su Sinis etotu. Domandu po prexeri a is coppias si si ndi podint pesai, aici Gianni Ore ca sonat su sonu eis a intendi is sonus e s'eis a fai biri cumenti funt is passus. Gràtzias a bosatrus, gràtzias a Gianni Ore. Beh, bellu però Daniel ca dognunu fait su movimentu cosa sua, cussu chi intendit, cussu chi est bonu a fai, mantenendi sempri però su passu, su tempus e su ritmu de sa musica, però no est unu ballu omologau, dognunu ballat cumenti s'intendit aintru, cumenti est sa capatzidadi cosa sua. Gianni Ore, piga su microfonu poita m'iat a praxi intendi pagu pagu a tui, intantis custa sonada si fait sceti in custus logus o atrus logus de sa Sardigna sonas aici po acumpangiai su ballu? Deu custa apu imparau custa de sonada quindi Preferzo sempre a sonare sa No, ma sa sonada. 'Olemu nai, ddu sonas sceti in custa zona de Biddobrana o Sì, ddu sono soprattutto in sa zona de, cioè totu s'Oristanesu. Totu s'Oristanesu. Totu s'Oristanesu, sì, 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 sono sempre custas custas sonadas. Tui ses maistru mannu immoi de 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 fisarmonica, tenis scientis, allievus cosa tua. As fatu propriu una scola, cument'est s'impignu cosa tua po trasmiti custa connoschèntzia manna ca tenis tui. Prus che atru, prus che fai iscola, a bortas apu fatu iscola puru, iscola civicas chi m'ant chi m'ant cricau de fai ddas apu fatas, però su prus est magari calicunu chi cheret imparare a a sonare, quindi mi zirriat o mi biet mi biet sonandi mi narat mi imparas carchi carchi passazu, benit e si si ddus imparo. Ecco, tui de cali iscola arribbas tui? Cun chini as imparau a sonai sa Allora, su primu, sa prima ite si narat, a noe annos apo cumintzau a istudiare musica cun unu maistu e poi dopo calicunu annu, ca fuo zai cumintzande a fai calicunu ballu sardu a origa, iscurtau sas cassetas, sos nastros e andande andande innantis e torrende a segus mi ddu iscurtau non E imparau diasi chi su ballu. Però poi a sa fine magari mi serviat calicuna cosa in prus e fui andau de Pietro Madau. Ah, Pietro Madau. E fui andau ma po pagu tempus, forsis apu fatu duos mesetos cun issu, però m'iat talmente comente nai, mi fut talmente prachiu su modu de imparare, su modu de sonare cosa sua, chi apo sighiu poi cun cussa cun cussa linea, cun sa linea de de Pietro Madau, de Pietro Madau e Arremundu Lepere. Ma tui cun sa fisarmonica sonas sceti ballus o fais cuncertus, cioè acumpangias grupus e festas o acumpangias is cantus a sa currentina, a repentina? Si, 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 totu, cioè, totu sa totu cussu ca si podit fai cun sa fisarmonica. Po cantu riguardat su folklore sardu. Su folklore sardu, si. As incidiu discus? Ita as No, ancora no. E ita ses abetendi? Mi ddu naran in medas. Poita, ma diaderus ti ddu nau sinceramenti, cun prexeri, poita est de importu su sonu ca fais tui, est unu sonu bellu, limpiu, sardu, s'intendit ca tenit cussu tragiu bellu po su ballu sardu, non nc'est influenza de ballu lisciu chi intendeus meda bortas, e inveci s'intendit cumenti tremit su fodde, cumenti fait propriu su ballu bellu diaderus. Apu circau apuntu de lassare su ballu cumenti dd'apu connotu puru. E duncas mi parit. Si magari cambiat unu pagu sa chi si ddu sonat a sa moda mia, però comunque est sempre su ballu. Mi parit ca est unu doveri ca depis fai unu discu duncas Daniel agiudaddu tui ca tui ses organizadori de medas cosas. E a propositu de musica Tonino Leoni, Benson, chi est mortu in su setantunu mi parit, no, at fatu meda traballu de circa no in Sardigna apitzus de is sonus, is launeddas, is ballus, is festas, e innoi in cust'area de s'Oristanesu ita nd'at bogau a foras, ita t'arregordas tui? Beh, issu narat cosas interessantis chi però deu immoi Castiendu is chi ant baddau, non sciu chi custu siat ancora una cosa ancora bia, ancora reali, poita ca issu candu fut andau a Crabas si ddoi fut tratentu unu mesi e mesu e in Crabas iat scrobetu unu mundu diaderus mannu, addirittura issu narat ca ca Cabras era una comunità conservativa, molto conservativa, no? Mm. E quindi si fut abarrau colpiu, però issu arrexonat su prus de dus modus de fai su ballu, de custu pass'e dus e su pass'e tres. Issu arrexonat su su prus de cussu, addirittura su pass'e dus issu narat ca fut po issu ca fut una sorta di fossile musicale chi fut addirittura a paragonai cun su cun is ballus fatus de de is coros a tenore de sa de sa Sardigna centrali no. Però deu non sciu cantu potzat essi abarrau in Crabas totu custu, custu custu deu non ddu sciu. Però est una cosa interessanti meda, est una cosa interessanti su chi at lassau, su chi at registrau, poita ca issu iat registrau totus is sonadoris chi in Crabas fuant ancora in gradu de podi sonai, ddus iat registrau totus. E fait siat apuntu custu esempius de passu 'e dus, siat s'esempiu de su passu 'e tres, chi su passu 'e tres iat a depi essi prus assimbillanti a su chi est totu s'aturu ballu chi nosu tzerriaus po comodidadi campidanesu. Passu 'e dus e passu 'e tres però non c'intrant nudda cun sa propriu cun sa nareus in italianu cun sa terminologia de su ballu campidanesu classicu, poita ca in su ballu campidanesu de is zonas nostras a fai su passu 'e dus e a fai su passu 'e tres 'olit nai a cambiai su passu candu su sonadori fait e passu 'e dus e passu 'e tres. Invecias in Crabas praticamenti faint dus modus diferentis de baddai. Custu est su su chi nareus riassunto molto Sa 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 parti chi at contau. At fatu at fatu custu traballu, però non ddu sciu, ripeto, lassu a is crabarissus a mi a mi ddu nai poita In Matteo nc'est una bella scola in Crabas de sonus de canna. Si. Oi e totu, immoi teneus Istevene Pinna ca no est potziu benni oi ma est unu sonadori mannu de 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 launeddas, de sonus de canna, ma nc'est una bella scola, una bella traditzioni. Si, sa traditzioni de is sonus de canna de Crabas però fiat meda, fiant su prus pastoris, no fiat no fiant professionistas chi sonant po biviant de cussu eh, fadiant is pastoris e imparant in Sinnis a totu no. Candu est benniu Bentzon in Crabas is ballus sadrus fiant giai cumintzendi a cambiai meda, primu poita giai de prima de sa segundu gherra beniat tziu Arramundu Lepori a sonai, poita fiat coiau cun d'una crabarissa e teniat unu statzu puru, poniat statzu e fadiat cussu, quindi giai me is annus trinta, nosu teneus fotografia puru ma si dd'ant nau puru, per esempiu po tzerriant sempri sonadori de fisarmonica po Santu Srabadori E cussu at cambiau puru meda, a su a su mancu deu pentzu. E su sonu de canna si, ma fiant giai cambiendi, per esempiu, scideus ca baddant a Tombonì a Pipaiou, ma deu apu intervistau torra genti nascia me is annus binti, issus no ant mai baddau a Pipaiou o Tombonì, ca est una cosa prus antiga ancora. Quindi est cambiau cun su tempus, sa fisarmonica est arribada e praxiat cussa puru, però su fatu chi custus sonadoris poi no fiant sonadoris de de sonu de canna, no fiant professionistas ma ddu fadiant aici a totu, deu pentzu chi apit permitiu de de lassai is cosas cumenti fiant medas annus prima e sa cosa poi est cambiada po aterus versus est andada innantis no, po esempiu sa fisarmonica, ma poi is crabarissus si fiant apassionaus puru a is ballus italianus. Certu, cumenti totus in Sardinna. Poi sa 'ominica non ddu fiant prus ballus sardus poita fiat benniu su cinema, andant a cinema, fiant amachiaus po su cinema, ddu fiant dus cinemas e sa 'ominica a mari si nc'andant a cinema, mica andant a baddai ballu sardu. E quindi iat cambiau meda. Tui as nau una cosa apitzus de Sulitu e Tumbarinu, e S'Angius etotu, a no, Cristianu, propriu in Aristanis. In Aristanis iscriri S'Angius. Seu biendi immoi, poita in custa scenografia Ci funt puru custas figuras. Si, si, in Aristanis iscriri chi baddant cun su cantu e cun su tumbarinu 'e pipaiou, 'e pifferu, insoma, e teneus meda iconografias de su Manca di Mores, ma anche iconografias prus prus tardas. E duncas, nosu eus chistionau meda, a nai sa beridadi, nd'eus bogau a pillu is arregulas, apu nau arregulas ca sciiant totus, non fiant arregulas iscritas, ma de custa cosa nci nd'est meda invecis iscritas in is archivius sardus e Carlo Pillai, ca est stetiu sovrintendenti archivisticu in de sa Sardigna, nd'at bogau a foras meda notitzias apitzus de is arregulas, s'arruolu ca teniant is barracellus apitzus 'e su ballu, sa cresia etotu, duncas medas cosas acapiadas a su ballu de sa comunidadi, de su coru etotu de sa comunidadi. M'iat a praxi a si fai intendi ita s'at contau Carlo Pillai e poi torraus a arrexonai impari. Ita intendeus cun custu nòmini ballu de crèsia? No est su ballu chi fiat fatu a intru de sa crèsia, no! Su ballu de crèsia est su ballu chi faiant a s'acabu de sa missa cantada, candu essiant de sa missa cantada, in sa pratza 'e crèsia fiant custu ballu de crèsia. Medas no ddu 'oliant, Il parroco di Terralba in su milliotocentocorantunu si fiat chesciau cun su visurrei e su visurrei dd'iat donau arrexoni puru, proibendi custu ballu inguni. Però est unu fatu isolau. In totu is atras biddas apu bistu ca su ballu de crèsia at sighiu a si podi tenni. Is ballus si teniant in sa pratza de is ballus. Tanti po nai a Cuartu sa pratza de is ballus, chi fiant is ballus de sa tzerachia de Cuartu, fiat in is Argiolas. cioè l'attuale piazza Quattro Novembre, in logus aundi ci fiat capienza de podi stai sa genti. Candu ci fiat su maestrali, meda bortas teniant beniant arricius in is lollas de is printzipalis, eh, ci fiant ci fiat custu custu rimediu. Su ballu fiat permìtiu sempri, a de noti depiat essi autorizau, bisongiat a avisai su barricellu e nci fiat una regolamentazioni. Custa regolamentazioni est una autoregolamentazioni ma anche una regolamentazioni de su Stadu. Po cantu riguardat s'autoregolamentazioni, ci fiant is capus obligaus chi si incarrigant de custu. Candu su ballu fiat in s'ierru, allora beniant allogiaus in custas lollas mannas, ci fiat sa tzerachia, cun is capus obligaus a tzerachia, chi si poniant a arregolli totu is bastonis e is armas chi teniant custos, poita s'abitudini de insaras fiat sempri de essiri cun su capeddu in conca e cun su bastoni, cun sa matzocca. Narant issus po ndi po podi scabulai is pedras chi ci fiant in is arrugas. Sa beridadi est ca fiat unu strumentu de difesa. Is capus obligaus in cussa ocasioni arregolliant puru un'arriali sa moneda prus bascia chi ci fessit, po pagai chi ddus arriciat, po pagai il consumo della della luce, po nai, berus. Invece su Stadu iat provvidiu a iat provvidiu a vietare le armi, le armi proibite. Teneus unu pregoni de su viserrei Saint Remy de su millesetixentusbintises, aundi issu permitit is armas sceti a sa nobiltadi, chi podint portai e le spadine, sa spada chi teniant. In su millesetixentussetantanoi un'atru visurrei, grandu visurrei meda importanti, viceré Lascaris, millesetixentussetantasei, at fatu unu pregoni in su millesetixentussetantanoi narendi totu is armas funt proibias, sa nobiltadi puru depit lassai is armas a chini? A su barracellau chi ddas allogat e ddas rendit a s'acabu de sa festa. Custu at causau meda bortas de is avolotus, nc'est unu fatu gravi chi est sutzediu, tra i tanti chi ci fiant in cussu tempus, precisamenti l'ultimo giorno di carnevale del millesettecentonovantaquattro a Samugheo, aundi ci fiant duas familias nobiliaris rivali, gli Achenza e i Sedda, ci fiant is ballus in unu rioni de Samugheo, seus in su tres de marzu, due di marzo del millesettecentonovantaquattro, e custus, is Sedda, eh, Giuseppe Sedda e i figli Antonio ed Antioco si funt presentaus inguni e ant tentu unu certu cun su capitanu de Barracellus, Carlo Maria Serra, chi fiat mesu parenti puru insoru. Custus ant bòfiu rispetai sa lei, cuddus no ant bòfiu, a cantu narat sa traditzioni locali nc'est stètiu un duello vero e proprio, difati candu seu stètiu informau de custu fatu esistiat ancora sa custa spada del duello, narant issus, e ant bociu Carlo Maria Serra, il capitano dei Barracelli. Po nai cumenti fiant is cosas allora. e cumenti facilmenti si bociat sa genti, ecco. Beh, insoma, a pitzus 'e su ballu non nci fiat sceti festa, eh, ma is avolotus chi contat su dottori Pillai, insoma, funt de importu diaderus. E issu ca at circau in totu custus archivius si contat, s'at contau medas cosas e in is atobius de arrastus de tantis in tantis fadeus ascurtai calincuna cosa de Carlo Pillai. E andaus torraus in Montiferru e Iscanu e duncas Antioco bosatrus teneis su cuncordu Bateros Colonnas e seis giovanus ma giai de meda però seis impari cantendi a no? Da su duamiza e duos Tenia bindig'annos deo, Stefano Battoldi, chi fumis. E deu m'arregordu candu festis piciocheddus piciocheddus, ma immoi funt passaus giai prus de bint'annus. Bintiduus annus. Bintiduus annus. Na, ma bosatrus seis cuncordu e tenore, podeus nai, in su sensu ca fadeis cantus a cuncordu cussu ca intendeus cumenti cantu no guturali Fadeis su cantu guturali a cuncordu, poita si zerriat aici, e poi su cantu po sa Cida Santa, po custas cosas. Seis cunfradis puru bosatrus, a no? No semus totu cunfrades. Su seberu de su cuncordu po sa Chida Santa benit fatu da su priore de sa cunfraria de Santa Rughe e no dipendet da su fatu chi unu est cunfrade o nono. Sa chistione cuncordu e tenore aberit una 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 insomma una discussione prus prus manna però est Po comodidadi no poita scieus ca a Mamoiada si zerriat ussertu no est tantu cussu cantu a Tiesi est cunsonu in aterus logus est tenore in aterus est cuncordu in aterus est cuntrattu in Seneghe duncas Sa differentziatzione est menzus tecnicamente diat essere guturale e non guturale e no poita est sempri cantu a cuatru partis Però unu cantu guturali e unu cantu invecias ca no est guturali e funt cussu chi naraus a cuncordu po is cuncordus. Sa particolaridade est chi in bidda poi est esistit su guturale ebbia, no esistit su su non guturale, duncas Miserere e Stabat sun guturales e lu tenimus documentadu fintzamentas in archiviu in Sardinia Digital Library, sun guturales fintzamentas sos cantos de de Chida Santa. Ascurta, immoi sigumenti eis portau una copia etotu e deu t'apu domandau, bosatrus si cantastis o cantais in pratza po sa genti, ddu fadeis po su gruppu, ddu fadeis in meda meda bortas, dd'eis fatu innoi in Casteddu po cussa ocasioni bella e immoi contamì cun custu cantu chi fadeis a ballu ita ita eus a biri, ita passu bieus immoi? Su sa cosa bella, po torrare a su discursu de de ite de comente fut su ballu, la tenimos e la cumprendimos cando lu ballamos a cuncordu, ca fora dae cue, fora da sos frorizos, fora da sas variatziones dadas giustamente da s'estemporaneidade chi podet dare unu unu un'organetto o una fisarmonica e s'adattamentu modernu a a custa traditzione in su ballu abarrat prus istaticu e duncas bidimos comente fun custos ballos, bidimos comente fut su ballu tundu in custu in custu casu chi fut unu ballu istaticu, pàsidu, cumpostu e lu 'idimos da comente est su cantu e da comente est su passu e dae cue non si podet fùere, ecco, namos. Beh, acostadì pagu pagu a is amigus tuus e m'iat a fai prexeri a intendi su cantu a cuncordu ma domandu a sa coppia ca est bènnia de Iscanu, Franco Ardu e Maddalena Deonette, si si podint acostai pagu pagu innoi Aici bieus cument'est su su passu de custu ballu a a cuncordu. Tundu su ballu perdeus tundu faghide andare sas cositas de comare sas cositas de comare su grande coro meu din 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 da din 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 Cantende na cantende na Beh, intantis domandu po prexeri si podis presentai tui is is amigus Franciscu, Stefano. Tando deo soe su bassu de su Cuncordu de sas Battoro Colonnas, Stefano est sa contra, Francesco est sa 'oghe e Antoni est sa mesu 'oghe. Beni meda, insaras ti podis setzi torra innoi e aici arrexonaus pagu pagu impari, ma deu emu a bolli torrai a, sempri in su Montiferru, ma emu a bolli torrai in Seneghe, Antoni Maria Cubadda, e eus chistionaus de sa festa de Crannovali, de is ballus e totu cantu, ma no est sceti Crannovali, cioè in Seneghe ci funt atras festas de importu, atras manifestatzionis, cumenti est sa vida acapiada a is ballus in is festas de de Seneghe? Su ballu est sempre presente, candu ddi at unu cuntratu, batoro personas chi cantant a cuntratu, si pesat unu ball'e cantidu e sa zente ballat. Si ddi est unu chi portat su sonete, comente est capitau a Gian Silvio di essere in su cumbidu de una de un'inghiriu de unu santu, finiu su s'inghiriu, si fait su cumbidu, si si ddi est unu sonadore, tocat Gian Silvio pesa unu ballu e sonat unu ballu e sa zente ballat, quindi s'istintu comunitariu insomma de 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 su de su ballu est intendiu, poi su ballu 'e carrasegare est u'ateru ballu ca in carrasegare si ballat in parte sos ballos, su ballu est codificau, quindi Si deo comintzo su ballu cun Daniel a manu manca, omini, e cun Giovanni Antonio a destra, deo, andande e torrande a segus a su sonadore, no depo mai atressare su cabodo ne a Giovanni Antonio ne a Daniel. Quindi, cando unu intrat a ballare in sos ballos depet ischire chi intrande in d'una partza in ua no seus ballande in d'una atera partza, seus in d'una partza in Seneghe in ua su ballu est codificadu asi, quindi cando unu ischit ballai, intrat a ballai cun cussas regulas, si no ddas connoschet est mezus chi ddas imparet, poita si no ddi podet esser callinchi murrunzu ancora, oe oe ch'est oe in su duamilla e bintibattor. Ti firmu pagu pagu, De s'arrugadura 'e su Antoni cabu. Maria, poita nosu teneus un'amigu impari, chi est Marcello Marras, antropologo, diretori de s'UNLA, de su Centru de Servìtzius Culturalis de Aristanis, chi est unu istudiosu propriu de ballus e issu est apassionau meda a is ballus de Seneghe, de su Crannovali e totu e s'at contau unus cantu cosas chi est bellu ascurtai propriu de sa boxi de Marcello Marras. Chistionare de Seneghe de carrasegare cheret narrer chistionare de ballos, poite est unu carrasegare bichirinau, no, ballau dae sa zente de Seneghe e comintzat de sa die de Santu Sebastianu, su binti de 'ennarzu, e sighit fintzas a sas dies de coa a su martis de carrasegare. E chistionare de custos ballos est meda bellu poite nois podimus chistionare de una comunidade chi intrat A intre su ballu, sos balladores, sos sonadores, sa zente chi andat a bier sos ballos. Ma sa cosa prus interessante est custu sistema coreòticu e de passos chi tenent e de dantzas chi tenent in Seneghe. De su binti de 'ennarzu, comente apo nau, comintzant sos ballos de partza e comintzant cun su sonadore, sonadore de fisarmonica postu in una cadira, chi est una mesitedda cun d'una cadira in pitzu, e su sonadore comintzat su ballu. Su ballu est fait ponner sos omines totus impari in unu semicerchiu e sas feminas tocant su coddu de su de su balladore chi cherent sebedare pro su ballu e comintzat custa modu de movimentu de ballu andende de sa parte esterna a s'internu acanta de su sonadore e fainde comente unu disegnu de un'istella totu sos balladores impari. Custos ballos sighint po totu su sero, poi torrant a comintzare, cioè sa musica est sempre sa propria, su printzipiu ballu, sos omines comintzant a diasi che a serenu su ballu e poi intrant sas feminas. Custu po ogna sero de carrasegare, fintzas a arribbare sas dies prus mannas de carrasegare, dae sa Giòbia Lardajolu fintzas a sas dies de coa. Ma sa die manna est su martis manzanu, su martis de coa, poite ddue sunt sas andantzas, cioè si comintzat sempre cun su propriu ballu, su printzipiu 'e ballu, sos omines chi comintzant, sa femina chi andat a cumbidare sos omines, poi sutzedit una cosa, su sonadore cambiat musica, passat da su ballu a s'andantza e cambiat su movimentu de sa dantza, sa coreografia, amus a narrer in italianu, cambiat e si disponent sos balladores in modu diferente. Ita sutzedit si durante s'andantza sighit un'ateru cambiu, si torrat a su ballu, si torrat a sa positzione de comintzu faende custa istella chi si movet sempre zirende a manu manca e a s'ateru cambiu chi si torrat sa musica a s'andantza Ite sutzedit? Sa sa femina abarrat frima e su balladore andat a cumbidare sa sa femina chi est a manu manca sua. E custu sighit po totu su manzanu, fintzas a cando su balladore non torrat a ballare cun sa femina cun sa cale at comintzau, chi cheret narrer chi at ballau cun totu sas feminas chi fiant in partza. Custa est una cosa importante, po chistionare de su ballu de Seneghe a carrasegare ddue cheret una pariga 'e dies, ma nau diasi che est bellu poite sutzedit oe, in custos annos ancora, cioè si is sardos andai a carrasegare a Seneghe, bidies su martis manzanu custu bellu mannu, sas andanzas chi andant a ponni impari totu sa 'idda e totu sos chi arribant in Seneghe. Beh, insoma, s'at contau beni totu cussu chi sutzedit in Seneghe, giai Antonio Maria s'at nau is arregulas cali funt, e immoi nosu fadeus in tempus a biri unu minuteddu, sceti cumenti est su passu, poita eus cumprendiu cumenti est custa articolatzioni de su ballu e poi si cunsillaus de andai in Seneghe po Crannovali, aici ddu biveis impari. Ma immoi Antonio Maria cun sa filla, cun Francesca, s'at a fai biri cumenti est su passu e domandaus po prexeri a Gianni Ore si si ddu sonat pagu pagu. elegàntzia custu ballu, eh, bravu Antonio Maria, e gràtzias a Francesca. E duncas, in Montiferru però, a custa parti, a Seneghe, ballaus aici cun custu sonu, cun custu ritmu, cun custu tempus, in ande 'osatrus, Santu Lussurgiu, cument'est? Allora, su ballu est propriu diversu, fintzas ca 'enit fatu prima prima in sa tempus faghet 'eniat fatu in salas e si ballaiat a colora prus che ateru, quindi a serpentina, opuru a ballu tundu. Pois o po motivos de ispetàculu s'est cricadu puru de fàghere carchi pagu 'e coreografia, ca poite s'esigenza ddu est istada. Su ballu naturalmente oe sos pitzocos ddu sighin a fàghere e e ddu e si sighit a portare ananti comente po nai in ocasiones de isposalìtzios, de carrasegare, de àteras eventos, manifestatziones, crèsimas, comuniones, totu custas festas familiares, naturalmente su sonadore 'enit cricadu e naturalmente sa zente si si ponet a ballare. Ecco, su sonadore, ti domando su microfono un attimo Gianni, sa musica est completamente differenti innoi de Seneghe a Santu Lussurzu, o no? Si, inoghe est totalmente diversa sa Ita cambiat? Custa, podeus nai ca cussu est unu ballu chi assimbillat prus a is ballus campidanesus, custu? Si, su de Seneghe magari est comente su est comente fut in bidda, in bidda fut pressappoco fut s'istessu ballu de Seneghe, finzas su modu de ddu ballare E quindi in bidda fut a lacana, po narrer, una de sas urtimas biddas chi si ballat su ballu campidanesu, su ballu seriu e su ballu allegru puru naturalmente sa danza, però in Santu Lussurzu fut totu un'ateru ballu, fut diversu su ballu, infati dd'eis a intendere finzas su passu cambiat finzas su passu. Beni, insaras domandaus po prexeri intanti a Gianni si si ddu fait intendi e a Paolo Soru cun Maria Francesca Are si s'acostant a innoi pagu pagu e bieus cument'est in Santu Lussurzu Su ballu. Beh, gràtzias a bosatrus etotu, gràtzias a Gianni Ore. Gian Silvio, tui, deu apu apu nau ca tui fais diaderus unu muntoni 'e cosas, ses musicista, sonadori de fisarmonica e non sceti fisarmonica, e organetto puru. E organetto etotu. E tastieras, poita tui sonas in meda formatzionis, in cuncertus e totu, non fais sceti ballus, ma fais musica e totu. Ma ses cantanti liricu puru tui. Si. E coment'est custa carrera? Dda ses giai fadendu? Ses. Si, seu stetiu fortunau, apu cumintzau at essi pagu prus de deg'annus ca apu cumintzau a cantai lirica. E a sa fini mi seu iscritu a su conservatoriu, mi seu laureau ocannu a su sa triennale, seu sighendi po sa specialistica e apu tentu sa possibilidadi e s'onori, sa fortuna puru de apu de cantai a teatru a Sassari ocannu passau a dicembre e ddu fut su Nabucco a su teatru de Sassari e deu apu fatu una parti de solista e apu debutau a teatru puru. M'ammancàt cussu. Hai biu cantu cosas chi fait cust'omini, ma sa cosa bella est chi acumpangiat grupus de cali si siat calidadi, in su sensu ca funt totus grupus de importu, deu t'apu biu sonendi meda bortas po Gonnesa, as sonau po Gonnesa e cun Gonnesa fadeis sempri ballus invecis chentza coreografia, semplicis e totu. E in Tzeddiani esistit sempri su gruppu, stat traballendi immoi su gruppu? No, purtroppo no, no esistit prus, no esistit prus poita po chistionis de de traballu, de de universidadi, de de ateras chistionis, purtroppo non si dd'eus fata a ddu sighì. E fut giai dificili a fai, cioè is urtimus annus fiaus traballendi, fiant, poita deu su su ruolu miu fut prus marginali poita po chistioni de tempus non non nc'arrennessiu, però fiant giai fendi unu traballu bellu, torrendi a sa chistioni de prima, poita fiant giai recuperendi unu passu antigu e fadiaiaus unu ballu de Cioè ant ant arrimau is tassas, no? Si si si, ddu fadiaiaus a totu, poita cussu deu dd'iaus lassau comente comente coreografia, però Comintzaiaus sempri a fai unu ballu chentza coreografia, passu antigu, chentza chentza de nudda, unu ballu semplici comente si ballat in pratza, comente si ballat. Però spereus ca torrit custa cust'assotziu chi si torrat a ponni impari. Chi poi deu Giovanni apu nau E candu tui as chistionau de sa sa tassa in conca, non fiat sa tassa propriu, ma fiat su binu chi arribàt a conca. E beh, no. Fut propriu gasi deo chi cheria fagher a cumprendere, però magari. Deo apu cumprendiu sa tassa in conca cumenti faint in Tzeddiani e calincunu in Crabas etotu, no, chi faint custu custu ballu, non Matteo, a nai sa beridadi, non su gruppu cosa tua, però ddu faint. E deo apu pigau inveci, tui intendiast A intre sa conca, no a foras. Dopo chi nde pigat su carrasegare cun cracchi tassa in conca, ecco ite cheriat. Beni. Ddi daiat prus corazu, ecco, a ballare. E mi parit ca oi puru eus fatu unu pagheddu tardi, deu càstiu s'arrellogiu de tantis in tantis e sa regia mi narat sempri ca mi ndi andu po contu miu e infati mi tocat a serrai cust'atobiu, deu emu a bolli chistionai meda cun is amigus mius, ma no fait, poita su tempus est custu, ma torru gràtzias diaderus a totus cussus chi funt bennius a s'agatai oi, gràtzias diaderus a chini at sonau, a chini at chistionau, a chini at cantau a cuncordu e a chini at baddau. E gràtzias a bosatrus ca teneis custa bella passièntzia dònnia cida de sighiri custa trasmissioni de Arrastus, fata innoi gràtzias a Produzioni Sardegna, gràtzias a sa Regioni Sarda ca s'at donau una manu de agiudu cun custu bandu imprentas a ponni impari totu custa cosa in custu bellu aposentu e gràtzias a totu cussas personas chi traballant innoi de sa regia, is tecnicus, operadoris, luxi, sonus e totu cussu chi srebit po fai una trasmissioni. Duncas si si fait prexeri e non teneis cosa prus importanti de fai sa cida chi benit, nosu ci seus po atras ses cidas e duncas si si fait prexeri emus a connosci pagu pagu mellus is is fainas, is arrichesas, is ballus ca teneus in dogna lacana de Sardigna. Gratzias a totus. Custa faina est stètia fata cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamilla bintitres duamilla binticuatru, lei regionali bintiduus duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.